Hajnik hajne, Azra. Kretanah naša drvana, gdje žubori voda živa. Šetala se svakog dana, sultanova kćerka mila. Svakog dana jedno ropče stajalo kraj šadrvana. Kako vrijeme prolazilo, ropče bljeđe bilo. Jednog dana pitala ga sultanova kćerka draga: kazuj robe, odakle si? Iz plemena kojega si? Ja se zovem El Muhamed, iz plemena starih Azra, što za ljubav život gube i umiru kada ljube.